Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн ядерон медицинӕйы центр, байгом уыдзӕн онкологон диспансеры корпусы. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндон сифтонг кӕндзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Се руаджы рагагъоммӕ бӕрӕг кӕндзысты онкологон низтӕ. Дохтыртӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сӕ томографты руаджы арӕх не сбӕрӕг кӕнынц. Уыимӕ ма ядерон медицинӕйы центр фадат ратдзӕн онкологон низтӕ кӕцыдӕр хуызтӕ сдзӕбӕх кӕнынӕн. Центры цы специалисттӕ кусдзысты, уыдон сӕрмагонд ахуырты ацӕудзысты Мӕскуыйы ӕмӕ Санкт-Петербурджы раззагдӕр рынчындӕтты. Что такое Центр ядерной медицины? Ядерон медицинӕ у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм. Уый руаджы низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Уыимӕ ма онкологон низ дзӕбӕхдӕр скӕнӕм. Ахӕм кусӕнгӕрзтӕй ма пайда кӕнынц медицинӕйы иннӕ къабӕзты дӕр, зӕрдӕты низтӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ ӕмӕ ӕндӕрты.